Osian, ffotograffydd 19 oed o'r Bari. Mae o wedi creu tipyn o enw ei hun drwy dynnu lluniau o fewn y diwydiannau ffasiwn a music Cymraeg. Hustler sy'n datblygu ei grefft drwy snapio'r sîn sgleberbyddio yng Nghaerdydd. Mae dalent am dynnu lluniau wedi mynd ag ef yr holl ffordd i fod yn ffotograffydd yn ystod wythnos Fashion Paris. Pedwar blwyddyn yn ôl wedi pico lan camera a mae'n tynnu lluniau o skaters. Dwi'n gweld two skateboarders yn y skate park a mae'n dechrau siarad gyda nhw. Gyda camera fi a mae'n trwy'r dydd hwnna mae'n tynnu lluniau nhw. A wedyn ar ôl hwnna wedyn, o fyddi'n gwybod o fi eisiau gwneud actual photography. First job talu fi yn Lwyd a Dom. Mae fe mewn clwb i fo'r bach. A wedi gwneud photoshoot ar gyfer Malika Blue. AB World yn defo cool, cos of Crease, Cardiff City, a fe'n just insane. Di gallu cael jobs confidently yn Cardiff nawr, as in mae pobl yn abod fi yn gwybod bod fi'n tynnu lluniau good. Just now, wedi troi 18, so fi'n meddwl bydd hyn mynd i pusho fi mewn whole different chapter nawr. Wedi ennill cydnabyddiaeth ar draws y sîn greadigol yng Nghaerdydd, mae'r dyfodol yn edrych yn addawl iawn i Osian. Ond, wrth ddechrau pennod newydd yn ei bywyd, mae yna benderfyniad mawr i'w wneud. Wedi cael excited i astudio fashion photography yn Falmouth a University Fashion London. So da university gorau i wneud fashion photography yn Prydain. Yw helpu gyda'r penderfyniad o symud i Lundain ac os mynd lawr y trywydd yma yw'r ffordd i fynd. Mae Osian wedi cysylltu â ffotograffydd ffasiwn Cymraeg sy'n gweithio yn y dinas fawr. Helo. Croeso, dyna mewn. Diolch. Pwy fyna? Carys Hughes, yn reiddiol o Ffynnon Taf, symudodd hi i Llundain ar ôl astudio yng Nghaerdydd. Adam Jones. Astudiais i Fashion Communication yn Prifysgol yng Nghaerdydd, actually, yn Prifysgol De Cymru. Ar ôl gorffen Prifysgol, nes i apply i fel pob internship o'n i gallu ffeindio yn Llundain. So, o'n i ddim rili'n gwybod bod ni moyn bod yn ffotograffydd proffesiynol tan ni tua mid-20s. Bydde fi ddim gallu gwneud be fi'n gwneud o ran gwaith yng Nghymru. Fi'n teimlo fel mae Llundain yn ysbrydoli fi lot o ran y pobl sy'n byw fan hyn ar fel styles pobl a just mae'r egni fan hyn yn really ysbrydoli fi. Okay, look at me. Sass. Mae cymaint o industry fan hyn o ran fashion a ffotograffiaeth a mae cymaint o brands gwahanol yn based fan hyn. Mae just lot o potential clients a hefyd creatives arall i collaborate gyda. Yeah, mae'n cool. Mae fel A match o'r costume yn good, yeah. Team, ti'n gwybod? Pa team? Dwi'n gwybod dim byd am Gorgeous. Heddiw, mae Carys yn cynnal sesiwn gan defnyddio dillad y dilynydd ffasiwn Cymraeg Adam Jones. Symudodd Adam o'i gatref yn Wrexham i Lundain, mwyn ffeindio llwyddiant yn y byd ffasiwn. Quite chic. Love it. So dyma dillad dwi wedi dylunio, da ni'n mynd i bod yn gweithio efo hein heddiw. Mae'r ysbrydoliaeth yn dod o lle dwi'n dod o, yn Wrexham. Cool. So ti, scarf pêl-droed. Ble wyt ti'n ffeindio scarf? Just kind of ar y marchnad, so cool. Mae'na lot yna. Everyday object. Yeah. Oh, cool. Dych chi wedi gweithio efo dylunwyr dillad Cymraeg o blaen? Yeah, cwpl, AB World, ond hwnna'n mwy fel streetwear. Weekend Defender. Fe gweith gyda many high fashion, cos nhw gyd yn Llundain, fel hyn. Ar ôl cael blas o ffordd o fyw Carys ac Adam, a'r cyfleoedd sydd ar gael mewn hyb mor dylanwadol a Llundain, tybed os allan nhw helpu gyda'r penderfyniad mawr Osian. Ydych chi dal yn byw adre? Yeah, at the moment, hwnna'n the whole thing. Ydy symud i London or not. Very different i Wrexham. So ti'n gweithio yng Nghymru ar hyn o bryd? Yeah. Be sy'n ysbrydoli ti? Efo falle bod y ffact bod y dim yn Llundain. So mae pob un creative Cymru yn trial i wneud dim Llundain newydd, but like trial cael
enw bach yn fwy. Ond dwi eisiau gwneud lot mor gwaith yng Nghymru efo sort of photographer ifanc fel chi. Dwi'n gallu anfon dillad I chi Yeah, wneud shoots 100%, yeah. anytime. Wrth I Carys ac Adam sgwrsio gyda Osian, mae ganddyn nhw gyngor anysgwyl I gynnig. So, o edrych ar gwaith chi, ydych chi wedi gangos I mi, dwi'n gallu gweld bod chi'n dda yn barod. So, wrach dydy prifysgol ddim wastad y ffordd I fynd. Yeah. Os ydych chi'n cael gwaith yn barod, ydych chi'n mynd I sort of Llundain neu Paris. Yeah, na, cytuno. Cos ar y moment fi yn coleg, jyst yn gorffen nawr. A fi still yn manager wneud gyda gwaith nawr. So imagine os fi ddim efo unrhyw beth yn stopo fi. Ti ddim yn 18, mae gyda ti digon o amser I symud, so bydde fi falle yn ffocysu ar cadw mae'n adeiladu network yng Nghaerdydd a dros Prydain a dros Ewrop. Fel ffotograffer, mae gyd am developo steil chi, a fel yr unig ffordd chi'n mynd I wneud hwnna trwy seithi. Does dim rili angen chi'n mynd I prifysgol I wneud e. Gallech chi just gweithio mas fel steils gwahanol o wneud stuff a beth ti'n moyn wneud o rhan direction. So beth yw camau nesaf ti o ran dy yrfa a ble ti'n gweld dy hun yn mynd yn dyfodol? Ie, fi ddim yn siŵr os fi'n mynd I symud I Llundain neu dim, ond fi'n gwybod ble bynnag fi'n mynd I mynd, fi'n mynd I wneud photography. Cyn mynd adre, mae Carys wedi gwahodd Osian I ddigwyddiad arbennig iawn, y Clwb Swper Creadigol Cymru gyntaf. Mae'r clwb yn gymuned o bobl creadigol Cymraeg sydd wedi lleoli yn Llundain ac yn dod o amrywiaeth o gefndiroedd creadigol gan gynnwys ffotograffwyr, dilynwyr, awduron, cerddorion a mwy. Mae'r clwb yn blatfform cyffrous I fynegu cymreichtod a chreadigrwydd yn Llundain. Cyfle gwych I Osian cael rwydweithio a gwneud cysylltiadau yn y ddinas fawr. Enw fi Dagmar, fi yn co-host o Clwb Swper Creadigol Cymraeg. Hello, I'm Fee. I run a business called Creative Ally. Ni fan hyn, a Top Cuvée, restaurant Cymraeg yn Llundain. I'm the co-host of the Creators Cymru Sub-Club, so very, very excited tonight. A ni'n really edrych mlaen I chi dod mewn I byd ni. I need more energy! Ond ie, diolch pawb am dod ma heno, mae'n really neis I gweld chi I gyd. A ie, diolch am Cave Cuvée hefyd. Wedd fi a Ffi moyn creu y Clwb Swper I gael pobl Cymraeg yn Llundain dy gilydd, I helpu ni gyd, I gael network, I gael cymuned, essentially empower each other to do better in the creative industries. Fel freelancer, rhywun sy'n gweithio I fy hun a gwael lot o amser yn gweithio ar ben fy hun, fi'n teimlo fel fi'n really gweld eisiau teimlad o cymuned yn Llundain. A lot of us had to leave Wales to do the thing we wanted to do in terms of creativity. Or I certainly did. I couldn't have found a viable career at home, so I was like, I've got to leave then. I remember being like, yeah, I'm going to go to London and there's going to be so many people, I'm going to be friends with everybody. Yeah. And then you get there and you're like, oh my God! It's just like, you're a fish out of water, aren't you? I almost have to like prove my Welshness. I'm like, I speak Welsh, like I do all this stuff. And like people like don't really get it. And they're like, well, you don't sound Welsh, so you can't be Welsh. Just the chance to like connect with Welsh people and my Welsh heritage is like really important for me because my granddad said before he passed, he was like, don't lose that. Mae'n jyst yn neis I cael pobl at ei gilydd a teimlo fel rhan o cymuned o adre fan hyn. Fel slice o adre fan hyn. Os fi yn dewis symud I Llundain, wedyn at least fi'n gwybod mwy na pobl fan hyn sy'n Cymraeg. So fi still efo like bach o Cymraeg a Cymru os fi yn symud I Llundain. Wedi cael ei ysbrydoli gan ei daith I Llundain, mae Osian wedi dod I strydoedd Grangetown. Mae'n benderfynol o adeiladu ei bortffolio a chydweithio gyda mwy o bobl creadigol Cymraeg. Hi, my name's Zalewski Fawn, I'm 24 and I'm a model from Grangetown, Cardiff. I know Osian from a Luke Harvey music video and I'm a massive fan of his work. Wedi bod yn good trefili I Llundain a gweld y Supper Club a gwybod bod creators fan'na. Os fi yn dewis symud lan, fi efo gallu cadw Cymru gyda fi fan'na a still siarad Cymraeg. Ar ôl yr holl gyngor ar hyd y daith, mae Osian yn dechrau amaios taw bywyd yn Llundain yw'r penderfyniad gorau iddo fe.
Oedd Adam yn dweud pam dyle fi'n mynd i prifysgol pan fi'n cael gwaith yn barod os yna really much pwynt neud e. A hwnna'n good point. Fi'n teimlo fel fi'n mynd i trio pusho everything yn Cardydd mor gymaint o fi gallu. A wedyn mynd i Llundain, dysgu cwpl o stuff a wedyn dod fan nôl i Cardydd. Fi fyth mynd i anhofio, fi oes mynd i dod nôl i Cardydd o Barry.